Tipra mothani o jama bubagra eba jora thugui sawi tongo. Tipra dofani lukurok birmano jongjalo kwlai tongkhe bwchana bagui a jora bubagrani kokno yachagui. Tipra mothani sengkrakrok bo tabuk tungflama jorao tui ni bialo kwlaiui tongnai abo hai kamirogo thangui birmano kwlaijak tipra sarokno jora kolok romuino tui rok riui chubalai tongo. Abo haike no tini srang salo bo salka tui cholong panchayat bai khopjak. Sulo Bahadur para phola kwthar manma thaio bithi bagui kha Tipra mothani kaisa team aro manjakha Hangkor ni YTF Organization Secretary Elendro Molsom Ompi Block YTF ni Secretary Sagor Debroma akosong. Tini Ompi Block under ni tuidu sector ni jeng YTF Block tai Ompi Block ni YTF Block chini district level ni YTF Block joto jeng oro faisok faijak kaisa phola kathar mama jagao jeng tui faijak boron oro berai tuini bagai jeng jal klaijak supply bo kam kesok faija supply faibonai ekdum kom borok tui nungnani bagai belai usubida boni bagai jeng chini bubagra bai dagijak ma bai jeng joto youth rok faisok faijak chini district ni cashier faisok faijak chini Prandon Jomatia tai chini block ni faisok faijak Sagor Deborma block secretary chini joto chini Ompi block YTF ni member rok sok faijak joto na hambai jeng oro jeng tui rifaika 40 plus can rifaika jeng gari bo sok faia oro jeng khub chini YTF rok active ongmani bagai bubagran je dagi mani omono jeng asa khai jeng youth rok jeng no asa khai bo jeng no dagi kha jeng bo khud bo tui kenna jeng balai tui faika rom 2 kilometer moto nongnai lama krui kunu lamani ব্যবস্থা krui komo tabuk jeng jotono tui kenna jeng roksa jeng balai no phaio jotono chini youth rok khasrangjak bubagrani dagi mungbai joto jagao jeng je jaga tui ni jeng jalo klaijak o jaga no jeng chubalani bagai ready chini YTF rok hingkhe chini lamani bagai bo jeng oro belai jeng jalo klaijak o lamani tei bo jeng tabuk wansuklai tongo asa khai bwskang sapta rok no jeng tabuk o phola kathar je manman jaga jora jeng oro NBCC route 2 je omo jora o phola kathar manma jora tabuk lama sogrwnai jeng YTF rok omo jeng sakthari tongo কতগুলি বছর অংচং খাইকা প্রায় আরো 14 বছর পর্যন্ত খাইকা আমতাই তুই সাফানো রিনাই ক্রই পাতি ফানো বাংমা সুখ খাইকা লামার বরি নাই কারণ বরি নাই নগৈ जों কোনমতে কারেন্ট কোনমতে মানখা তফানো মতেই বানসকনাই ক্রই আম বাগাই তিনি বুবরা বাগাই বানসকমানে বাগাই বিলি খানে ব কাইতেন